icon, the 10 parallel lines, which shines brilliantly when hit by light. In last year's Asian cross-country rally, Team Mitsubishi Rallier, to which Mitsubishi Motors provides technical support, won first place overall and proved Triton's outstanding reliability and road handling. This year, the team is preparing to participate with the all-new Triton to win a second straight victory. The launch of a new model is just a start, not the goal. Ideas to improve performance and quality that were born through our participation in rallies will be reflected not only in future Triton models, but also across a broad range of Mitsubishi vehicles. Mitsubishi Motors will continue to push toward further growth by launching the all-new Triton in Thailand and around the world by entering the Asian cross-country rally with a new Triton. And also by putting a new compact SUV on the market. Please stay tuned to Mitsubishi Motors. Thank you. Thank you very much for attending our presentation. Well, everyone, and from now on, we would have photo sessions. ขอบพระคุณค่ะ มิสเตอร์ ทาคาโอะ คาโตะ เป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการถ่ายภาพบนเวที โดยจะเริ่มกันที่ภาพแรกก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญสื่อมวลชน เก็บภาพ มิสเตอร์ ทาคาโอะ คาโตะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Mitsubishi Motors Corporation คู่กับรถ XRT Concept ค่ะ Now everyone, please welcome again Mr. Kato on the stage. Howdy folks, so let's see if I can make my way around the other side so you can see what it looks like from the back. I'm not gonna cut. These are the trials and tribulations of motor shows. Just making your way through the crowd is quite a challenge. So we shall serpentine. Serpentine is the And current now Triton. everyone, please welcome to join the stage ดร.ปราจีน เอี่ยมลำเนา ประธานกรรมการบริหาร และ Dr. ประธาน Prachin is เจ้า here. หน้าที่บริหารบริษัทกรัน That's ตรี the, International จำกัด winning มหาชน ประธานจัดงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 Mr. Eiichi Koito President and CEO of Mitsubishi Motors Thailand Mr. Hiroshi Nakaoka Executive Vice President Mitsubishi Motors Corporation คุณพีรพงษ์ เอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่สายพัฒนาธุรกิจ และประธานเจ้าหน้าที่สายการเงิน There we บ go. ริษัท There's a กรัน nice ตรี side view for International you. จำกัดมหาชน รองประธานจัดงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 Mr. Yoichiro Yadabe Executive Vice President Mitsubishi Motors Corporation Making my way through, making my way Mr. through. Tatsuo Nagamura Oh, Senior hello. Executive Officer Mitsubishi Motors Corporation That was nice. She is so tall. Oh, sorry. Truck. Concentrate, Chris, concentrate. New truck. So welcome Triton Concept, XRT Concept. Set to be launched sometime this year. And now everyone please welcome คุณขวัญชัย ประภัทรพงศ์ ประธานบริษัทสื่อสากลจำกัด คุณจรวย ขันมณี ประธานบริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปจำกัด คุณพัฒนเดช อาสาสมกิจ ประธานกรรมการบริษัท King of Auto Product จำกัด คุณวิลักษณ์ โหนทอง ประธานกรรมการบริหารบริษัทสยามสปอร์ตซินิเคตจำกัด I know you wanted to see that. คุณชลัดชัย ประภัทรพงศ์ Instead. รองกรรมการผู้จัดการบริษัทสื่อสากลจำกัด ค
คุณอัศดาวุฒิอาสาสัมภกิจกรรมการบริษัท King of Auto Product จำกัดคุณพัฒนจักรอาสาสัมภกิจกรรมการบริษัท BA Intermedia can't see the truck จำกัด anymore. และ Thanks for คุ watching. ณจตุพร Bye. ขันมณีรองประธานบริหารบริษัทยานยนต์ I love to see her leave. Sorry. Thanks for watching, folks. Bye.